Simba Arati, Governor, karibu sana studio. Bia mono Lydia, thank you. Usimbiere. Kisimbiere. Embra yo keroro. Mintombire bobe. Bantu bambia bali. Bantu banembia bali. County mbiere. County bia. Bantu mbaigotete. Abantu no barabe bali encharake. Enchara nero ero. All over ego umuchando monenga besanchio mubuko cy'abantu. Bino umuchanda abantu baito baranyo ale babwata nande nsengima kenyengima yaitu. Wachirineli chipili ogo toachi besa? Machibi na roro. Abantu razima wabege juu ya sumubuko. Karibu sana si studio, karibu sana si gisa. Na karibu sana ilindeto kwane asamagendero aitoye county ya Kisii na boigo asumugusibu NCP. Umwaka na yomo etire keso oso abisi mno mugavana kwe county ya Kisii. Ase engaki enke yani sechide katinke nkidora tebeke nene mono kilikuwa rentire asamagendero ase county ya Kisii asumwako yomo etire. Ekimana nkelinga umwako oelire umutinyo kianda nalitwa bete twaetu chobis chobugambi nabo igonde totebanga ebinte binge byakolekanire taligento kemo antete ko tebanga ebinte binge byakolekanire korwesinanyo altega county ya Lenge wekabonesere korwobolemi korwabakoliegase Ikera litangane kunyagwa soire nyomba lazima mwana na aliyesuguliere na alijikoniere na aligetandakere na aliumurango uri nedrisha no nedrisha ya ibwelie sere ebina bibinte bitangane twa kolire ikera kana chete county twanyoltenga abantu konyora banalire chingencho gete balenge okolegas nabo twenkulige lingenjo kiechi ne chinge yakiri osine chimbe chingenjo chinyinge chialenge chingenjo chimbe igorasma na ku make sure na bekire chinchira cho kwegas nali umwana ncho okawaida aranyale ofaidika no wake kura yae go chestolentwe ase twaikire boniga kwa isani kirenentere mirimo yo gukorwa asaba kuri mirimo ase county ekerto begete max igoro ya 100 na bongo teba karibu 75 naro kwe yayo manyene twaikire 75 ntogendrete ikere mechando nemengere imechande yere 25 ase mianererie omaete county ediko nyolera irensa ebeke no muroiro rwalte obwente kubekero moika Igo twaenkobeko mweka topimo senkorongo wakere twanyolteje ebimo binde byomubere bwe county ya Kisii ebikuete lazima bya onkolerwe egento gekoro surgery na twanyekolere research lingonya kobwena bire igo 25 ebi abo konyoranga nebinge bire kurwa saba koliegas goikese gasienyene aya nabo igona nabo gonyono embali obwatabaiya nabaro babere nabaro buborwaire igo ebwekanelini obugambi obubwekanelini lino takakuli bwata koboko ase byaro konyoeli ndeli gosoka gochinse lakini koro monto maidinga kiokoli bwata ni maidinga nali bwatire enonyana baba motiba umbale bagotebanga ngwatete no moikane itinguru tiogo kore merimo bakuganyirete mono kore ndebono bagotebanga kwa irirege kegetambe gosete asogo chake merimo kegero mwako elire na bado mana bagotenge 25 mbire bado ugasene kurwane omoika tonya kugendanza onyembono omoika mbono mbwatete ende togotebi no mugavana Kisii omoika mbono mbwatete kera mbona manyire kregento inkikegendrete county eli na aralibinto byasalegeta Navoigo, kana so obvious of course budget na ngotumia ne budget yo mugavana osogeta. Tukakole supplementary yo ebintu bikebiganza. Mbono nalyo tubwate budget yetu twarosire. Ne inaende eralengerelinga goikagati kabere. Ne yunainde bwato muchando wake. Sengenche chibesa lazima naende erosiwe. Ngochitoreko ye kwanira konde ai toratakirase ensemo yegentangane kegimachio bisitie county ya Kisii kero wasoete konyo chizo bisi physical offices
ngai boniga okore meremo ya obisi mo governor ngai yeberete Ditangani tanga obisi ya governor jalengo lakini obisi ye korokana moga ko rengo romo governor ngwa tango nyetumia tiango tumeka ndanget ko nyago sine miaka ebira atanye tumia kuroro kwa chisili ngechi ya wete no bosa ochobisi tia lengo nyarikana monta tumia obisi jire igamaga chokonya sarekire alenga mabe no enkoro isko no empaka bono lakini ntogendrete ko chirosi mnato kwanaiga I hope we mutinyo no koera na biko nyarikana nga chobisi jiri chabe lakini ase kwa bolirigia narali ngo paretikoro narali nkokoregas obisi amagacho yo obisi mo governor ngai ya amagacho ya obisi ya na ere stadium stadium nero obisi yane yuboni ga nero agendrete ko rosiwa nero bono iga egetinke gendete korosiwa maraba no ichirororo buse of course nembrero bono buse teyo igo beskari obisi ngo chande kronde libaga mbwata chinga kishinyinge igo obisi yane ere stadium mbare ba gotebanga emekutana yawo na obisi nebintu binde byo obisi nigo kokorera sinka yawo ya motondo inka motondo ebwike no obisi yane ase governor bwende koba no obisi njibwende koboro nande ndote baye governor ne bwende go tuara asa ko governor's residence na governor residence no obisi se umugabana amenyete na ndo obisi nero every kind state house no president amenyete emekutano no ego kolekanira emenge president no enomo balivons fa belro rather than moyo nkogenda arambe house all other president no including a president yet bonoya as our colleagues koru in state house a year the president's residence no out me a corrend onye facility nchirororo gosinyomba nchirororo sa seme kutane go to kororo muchando toyo ne anchire igo turabuna ritiko asogo korera eme kutano yao asinka yao ya motonto nonya na bombari bago tebanga abakoreri ba bombari mugo twari mekutano bakatinsa tiabo tuko ase enka yao timai tose ngane no bomaine kegerango tebaringa aba cabinet na gas ngakende yonse no yengo ba novice obviously ya nonya ya beire emekutana beko kana eokolikana mpaka mutuko okay abakorera baba kiroko babeka bakatinse tigati yabo tukunko bakanore overtime go se yuna bere samaskarari yabo yogo kore meremo ase labor laws abakollegas yaba mbabwate gendo tokoroka overtime na ndekero most of them na chief officer na Kisii abana abantu bwade bakakigali County mbono natene nidikana nyoro tikigali inchiriwo tumeka boronge mondora nyoro rule buona chinsa cyabo tuko ochire konywa mambi tali ko report gas igonga amangana a labor laws ni nyaligire tibia sana injebiye kanda to ko bolinga ki ngokorande gas mpaka mambia nada kubolia ya Lydia ngo observe ndenjibe ko monyene labor laws moja ninganza ko observe labor laws chirivo tuko ko se ngakiende yonse gaste okolekana ikera mbwende kurwa bisinsa ikomnemo nichesa chinsa ivere ngende nyomba chinsa ikomnemo ikoto tebenga abakoreri bawo mbantira netenentire yega yawo yogo kore meremo paka chinse tiga chonsi unless ondo ngakito toranyora complaints no onde tayo bwe murunganiri ondo imurunganiri kango imurunganiri okay esibono onde tara imurungani na nyewe bali bakali okwana isko abuna boba kanga badenga governor chinse kanga ninkanga kaleteki nkale kosetoranga yendo ke korukwa overtime allowance mbwende okora
Okay. Gukorera samangana aligayo obokoreri neti abisikoro onka mbale batebirenga ekero bakokora emirimo ase ya ekegusinime kutano nebintu binde asinka yao omorugyo ororekanire kwera libaga rinene ase emirimo gete gusaso ko babanga usokorekana ko baso mostari obosyo ase emirimo eyo etamurengeti manyanga ega uninka yane mbwato obis chiana chisaine tinana koromo rugione kago soana na manganandons taban tekar ko abero monto motindi segasi na bakuri kende gions utaka ko wakaliko o muke gavana nero kole mekutano elinki ngokora muke gavana nero go joru sigavana mekutano bagenda tinsebe nandi twabaganya nandi ocha kumoira ni mukutano no yone kuno kolengeli yoke kwa abantu ukuno kolengeli yoke sana kwa abantu ngaba twagenda twajokora ngitogora butu muke gavana nere okomanya mangana bo bisiago itrase tisimiti abakoreri bao erinde otaka koroka abantu nga baiga bali bakorekana bali okoboko obaruka bana boyo ndi abana baba na siasa au kikiana gokoreka usikwa nakonyora no expected nga muntu ndwensi okora na nchegasi tabo mwigeno nenyarekane onye tuli omwigeno igo mu chando no robwate negisimi nga kigeranya ariko tegererwa ikera gisimi abantu bakobaranya ko tegerera ne serikali naende ekinechi propaganda cy'abantu bakeigo bali babatambe barororo naende no bali naende mbako genda mbia mano gavana sukweraneri erio turigererie asobanga somoche obosongo keragwa sweta bisingwa tabeto moche obosongo ngochiko yosibe kwarenge amangana ye eubi mutando obosongo monene na mate nabo okubangeka ku moche obosongo kyagera noro moche monene wosine red quarters ye county ya Kisii ritangana kigime ubi nkwaru setele sensemo ya Nyambera boniga nga ye ubi ya korua setinsemo chirichia tia banti abosongo ekubekwa ritangana ndade wanga libaga egento natake koira na maiga aba bakorokwa abanyabitina bakonyora baroke naba motibao gusaba yaba motibao nabo abanyabitina tu libaga kanga ba concentrate segasi togokorera abananchi nebintu ngakinara lisimba akorara ngakimokaya okwana nere ngakinkya komurugera ayusi ebinebintu tutagambe na magendero bitatu irande amagendero naya bono komboli andenda etugonya kuwa na bunale Nyambera no maete baba enyiboire nganywa Nyambera deputy yane no mugako bwate myake mengi karibu 16 agonde byekera iboletwe ka le mukiriga na arochi Nyambera yakolteke kero obuchavu no bwango koreke bwange koiro European Union gotoa municipality na kirege gotoa chibesa egateba Nyambera koleki erusi wororo government ya etetenjate mete sana korogo sobo chabo limbo koleki mburworo lakini egabana gakora ekagenda bochabo libo tara koreki watararusi ekero naswa na promised abantu ba Kisii na matukumia moja lazima onyole na sikiri Nyambera chinyoni chiri chinene chivolcha echialengo gocha mpaka echivo cholete amabati aketi areche abantu limusuli ankorumate gali ryonsi ipiri angosoa chiwone nero muna to kwana iga abantu no bakuragira isikalia inyagitali esengenjo twasiegeta asalia katwanya sieka bono nkonya rostole abe park asa abantu bakora bakwenda batumukira obuchabo libwensi tukagenda tukobeketis lakini nkaligia abantu boigo balenge okora separation barus kichuma bakurusana ne eubielie kogunda twanye tindeka plastic yego sambeka ogenda orole plastic chichiralia mbuna tutaranya omonto okubugolia do abantu koru water coopers nkoros vale machine ego sichichubachire ali ATC chianga chidaipas ebinde vitali kogunda byonspi
Gento ngire goro kwe shredder. Kia rengi nyagitari. Gita korte emiaka 8 kurugecha. Tukarangilia abantu kuru Belgium. Bagacha bagake fix. Lero bintu biri byonsi ibye bikogenda bya turanwa byeitwa onye radiation ende yonskeroro byakwa ikiagera mbiko tindekwa mnabire ngomnango kuwana iga lero obuchao bulya buli kwanza vogo siegwali na obo ige ubiyonsi ya busonge kwa ndase nsemo ya ATC. Okay. ATC is Agricultural Training Center. Ige town ya busongo nerabete ubiteyo. Okay. Ndado denga ubiteyo other than ekero bantu barago mirakego naliye kubuguligwa the following day. Lakini mnango kuwana ubite politiki teyo. Omochoko bo omocho busongo asamangana yeti pigi ebintu bikoni gwa bakwara inse hokas na babako neri ase aliatabe kiriyo koneri byatakire koirana na ndokorekana ngabono busongo yonsi yabeire chiro buna yakabeire no nyina sabantu bagutacha omochoko uri otakire kubura ninki kyabere kebe busongo tigatutebane kimane nga obugimo bwa kongere sana na kiro mundo ne biashara taetakole county government tiyabwate plan asabanta abakorrente kieke ebiashara wetani kuba minyoki kuru street na kuruwana n'abantu be street ntuanya kolengereria nganara itokubaligerie echiro mbadala bakorere biashara byabo mnango kuwana aiga nyambera maida no nyambera baelieta n'ekisi kimbera cyalinge lakini orocha asali onsi ipi abantu bayiriro buli mubuli mnatuko kuwana iga ndengerati lero gosemambia ntobuate a document yegosoka for bidding was to advertising nkoro stole ase abantu bali bonsi ipito kubaira echirere open lakini tobegetekrama ali nyambera ubo kongubogo tabwaba asaba onchuriri ababakabake mbulinga ekermo abayenire kurwa ase taoni ababa bagutaka koneri target market n'abantu bari town inkobere nga no kungusana na sana na inde nkobere nga no gote mabu na gwatbana kibugima bwa kongire no mora yore no mwana siasa no ganetie chikura chiao na bintu binde tutagite komotera abantu baba kwerigeri na barabu kwerigeri bare nga kimogo balance elinde abayiga bono go minyokani kori kwaera na barabu banchira nanga tikatopeke bintense mende town yetu toro mochoko na kinate nga ntogenda tenkwaga jatule to advertise yo soko ga chiro enya nyambira mate asto asigachi goja goska gochi ande ndrigo seli mondo kero tu arosri abere kero mondo akogendo kobwae abangina bakoni mitumba chiange juwate ebe bitabu na chirolere lakini bono nko ibolinga kero namba minyokiri na anzere ko bamnyoki na aralingo genda lazima before ndaraba minyokiri mbaro seli asibagocha ungwa kora public participation asenganeje baganchira nanga kero kwa barosele chiro mate nyambira mbaru etaonime na kwane na bangina abe bakoni town no embali bakoni chinyen na boyigo nindengereti ngosie kande chinsa chinde kya maragoba street no nemo abantu boni chinyeni wose chianga bama ya kugendanga so that echire town ilebe ye biashara mna chinsa chinde egoika maragoba chinsa 10 street ya moyasi kugaji tali wete abantu ba ne street ye tibengi chinsa chiri chibengi tia siekiru ba koreki ba kole biashara maragoba abantu bagenda nyumba okay Igo. Mbia mono governor serio etimati nkubatekende kwa commentase okubangeka gwe town ya Busongo abantu amente ngiringa ki town ya Busongo no ina sabantu bagutara tiare ngoro achari omuchando mo no ene chi manhole eche sewer line abantu bayinkuiba bagenda gopima chichuma asbawa kamichibesa lakini esfono ntogenda tukosamberelia so that abantu mba uchingoro chirime kabere embramne go chenene na bekire abasaya abange bagocha kurubore metaro na kurusi na endo bochafu town igonda dodenga ki goika na ende metinyende tatugo sene Lydia chipara chichonsu kyasiegetu ngo chigoratole chibesa ntobegete kando at least for kilometer 10 gatigati ya town cross tole tuchibeke chikadros ekero muchito obosongo
no lebicha yaito ya Kisii ikorazima ebe moyo chi emaga charoro na makoro ntoko nyara konya change lakini ase bonoiga infrastructure or rasma tunye kolere oboncheleri bwa bene mbia mwana sogo kwanire kekiagera aba motivao batwamangana sana na mbia bali ebagotebanga ebitekero gosabna somucho Kisumu somucho Nakuru mucho Eldoret ebitanero kora ye town no isanegete nebite yegekero muntago somucho Bosongo ngana kyakorerekana ekero we compare na governors town chinde onyende na isangiri kangati ndiko kwana bintu ngokwana aba ukwana mbale ngaba sani babali babwente korosi town town yeito talibono town yeito no eneliva galioko agacha takolitiki nchiyo yani ibaga ndiyo na Kisumu teimogetit kolimo Kisumu governor etamia entanga narwane tena hawkers inje tindikurwana na hawkers entagete tugambe na barabo mbadenga na baroseri chiro mate imoka gendoro chikabro stores lakini nase gosene para koigoka asteyo para koigoka Bosongale orole koru Central Bank mpaka mate nyakitali asteyo pale lira koleki ranyali koigoka na boigo no ene pale yende Central Bank na ende mpaka daraja unless turu abantu batagole chinyomba chiabo umuchando monne tubwate no lingeki abantu ba planet town yetu mbanye planet na town yetu libona yaba planet no musongo nye planet igo tutebenge town njaki abantu mbayichorete libagari kabalike no umuchando abantu nabo bako babange lakini umuchando ngachi plana cheto chintangane oli umusongo nabali bamubwatete mbachieti bachikolenge nge town yeka nekine bono gwatire no nyari kogororekyo umuchando mona lazima tuigole town eli lazima tunyigole ikesune kamate town lazima igorwe eike kiumbu town lazima igorwe eike nonya nkiogoro igoro emiaka watigairiene no nyaraya no ikirani tinda idungaine ringa emiaka yene ne nyari kuigole town eli kera esechi para chiro chinabo tukoigora no ena amache ay mukogoti no ena amache chi pipe chi alengo nchiro mukoroni mbono tuabeka 250 million choko ruski pipe chirigali tobekera abantu amache otherwise amache akonywe bwetawo nime ara machafu mbia manaso kwanere kina kikia legota se point na dokubule mateso omucho Bosongo abolire asegeka oboniga ebuno ko so Bosongo gokorukorwa iga Kisii gotirimbo ko so iga se egetirimbo kokeri egentokonyora daraja moja nemegongoteni eyebibuyo ebigolitia mate nyanchwa gali na mate abantu bakoni Bosongo enere bitenene ekorekana so mucho Bosongo ya mate ye megongoteni musune torra timetusene richiko nesene tose naborangorore mbarwa libaganga ekembe kya Wasco nyamira nabo bakoire nsemo yabo na mukobagana na Kisii nsemo yaye ndinde mubekira abantu babosonga mache umurubiri bwa mate asomucho Bosongo noruryo yente amachali wako na daraja moja nsalia na nchi nagenda orobwango inkanyora negetacho kero egetacho nabantu mbaroro bakolengeri amachali egetacho ayari chipa daniali omufereji amachi koru kegati nabe kire Bosongo nabantu bangire okoreki ko connect amachali ayete Bosongo akaenda mpaka Musocha agaeta Bosongo akagenda mpaka Suneka amachalia na igete mpaka no nkiogoro igoro ayande nabeka amache milioni 19 amacha agenda tukubekera chipaye ensema ya Kiogoro na yera abe game changer asa abantu baito ba ochinjira ya Kiogoro lakini muchando monne bweta unelinga chipaye chinkuru cyale ngororo echinde chiategete ga amacha amange to agosira amacha ali agosira na kiongo natebranga milioni 250 koru KFW ne German funded exercise ina chibesa chance echo na chikobeka chipipe chinya
town yetu nande tumayo connect no na ali so muso chumate ai keme chimi taliet para yorena. Okay, igobono buna tugukwa nasema mbega na bogoto enekerie umuchobo songo no bwatamate inyagitari ya KTRH ne bwatamate okay. Amacha bwatu muchandororo amachi naroro ngwa kanande e bill karibu milioni ya mwesi nibre kire umutienyi asa amacha gutumeka KTRH. Okay, to rigerie mbia twakwa nere KTRH togenda samanga nayo obochenu ina kiora arwe soko rigeria kwa asumwa koyo yoma asibiri kwa ene kiribi gokorekana bia asamanga nayo obochenu ase county ya Kisii. Ntadote banga town yani chi nyaktari je tombo bechialeng nchiraba bia still na ndenda dotewa ningendere to koromuki ndole inaki chinyaktari chiri chikoba nabo chirabe nchikera nchiba moyo pi lakini lazima chibe moyo inyaktari ne yaito ya level 5 ndada wote bi Lydia na nyolete culture ya lengoro was chimbwe cha lengoro ne chinkong Chaba meremo ose choboteneneri na wichi chaba kore meremo mocha rinko iwete njanga kinja saligete abantu nkolera balenge ngemibire ya lengoro eba yango soka makonde mpaka nchibe ko monyene ena aligeti chi mocha attendant ekeruna sereti abantu kuruoro bali batenene kera banko beke mibire nandi bakubulnga akana onyaturi wakana bali miestima ya mochari ebinte ebyo mbia heta enda dote ngalero mochari eri era nete koba one of the best mortuaries around ese region yaitu kabere enyaktari enene no bantu balenge okole ebiashara bya maliogo no ena maliogo ekrai ruoro alengo soke wagenda chemist isiko nye kwaresa bale ya moya abona agenda bwango igana agenda KTRH kana chitoli tangani angatara ndengete abantu bakarenga nebire kana ira noro inanyora abantu bakoligirwa maliogo bachikobora isiko lakini amaliogo tubwa testo na mange amaliogo bono ogende e pharmacy korungendo oro nanyorta litangani botuko babegeto mwana okokora intern nero bwate kebungo ke pharmacy nero bwate kebungo gesto nenyale kana umuntu oyo takoruziri ogeri estaone korunkororo changes chinane chia kolekanire amaliogo na aroro na tebi murwairo ndebwensi onye liogo tomiru isko lazima aboli esiyo eliogo ndiroro mambi ya kiro umuntu nkoro kyale ndiogo kiri atumetugo chisko onye tokonyo alire onye liresto umuntu itabwendi gukora gas ikiagire biashara ba akole binge banchira ntena bali ba akole biashara isko ye nyagitali boya maliogo babaoneli gosonye mbali ko baonelia baonia ali abo isko ayaito a expire amaliogo amange atwasambire ali account esenge nje abakoliye gas nkombo link na kolere tanga abantu baito twakolere chenchi na nyaktali chibesto yango sangerli nyaktali KTRH milioni 47 equota ine metinyirenga etatu korunkora changes chanya gitali ya level 5 umuntu muje na abekesi yoro ago sangeli milioni 170 koru milioni 47 ekoreka ngaki obugundo bwa ekirororo ninde no mogoka ngenya gitali yeito bono ngokolere gas nanyoro no erangi sia etalenge rangi akirwe ogende nyangito building would nere konyora ya very condemned tetumeka ntu akora repairs amenities ngogende roro ese amangana nyagitali especially level 5 ninde nekimana nkorostole aba MC bane nenda doteba and because ndade ningogete na majority ya MCS tuwabatira na baro wetre budget ntu abeka kibeza goetra ki facility chinde level 5 nyagitali ya marani ya rose tigwe no echichoe karo chigo tumeka echankoirana na ndime lero
ntwa make sure a contract ria irani roro ya kolregas ne contract ya kolregas kale ikane ne nyaktari ogende nduru nyaktari ngia sana nduru tabwate no ne fence nkwaga achire bono iga ogende nyamache omuchando nole nyaktari ya nyamache no ene stima yoke ya lengo muchando twabekire solo ororo egokonya korani ebinte binge byenyaktari Ogembo muchando bwa ororo nechi building elinengo tune yakale. Edrie president ya chagusi ntwe wananga ndigi milioni 200 nera ndigi milioni 100 torogo sentwaga ache building yenyia torogo Ogembo ese nyaktari chonsi ipi Ogembo nere bwatega siene n'abantu abarura abange nagenda butkoro kanyo abange na karibu 3 bagonyora abana butko Vice Ranst. Nyamarambe na mentioned. Okay. Gesusu nyaktari ya Gesusu telimbe nengiere gotatiganga amabati yae emburango tuirime. Ya Gesusu no kwaro na ikabotuko nkanyora omuntu oyo momolebi okunywenya sole ne role lab. Oyole na aseli kuruegas. But generally Gesusu ne ndabwire. Okay. Keumbu telibo bemono. Telibo mono lakini ne magacha ali amakuru. Okay. Omochando kurwa asaba menyube county ya Kisii nolinga amali wana bagotoka amatukande tagotoka nonyo watebirenga asaba koleri bawo negwenete ko ba regular ngo onyamali go karoti gatoke tali go senekere bakagwete nga gose gava nango itare ilinde bakore meremo liryo go eta gose kwarora goko genda amali ogabora abo go mochando nde ase tinyagitari etiga nolinga ekero buna supply ambaro go sababe bakabakebe tinyeni na bintu binde tonyolira na buna nonyene kero muntu kurunyama enyagitari ya nyama cyo Ogembo chichoko baka na wetrase chivocha ige kobetereri bacha kurigi kwikera bosongo konyoro koranga chibesanti yaga sokire gwetera Ogembo gose gwetera nyamate lakini bona bwo atente system nga gwika omuntu atese abistia chinene bosongerinde batu ko chibeseti ga chabo chiko supply yende tangande ko na igoro ya amaliogo no tubwata abaibi abange ngwa romo ibyo ya mubwatwa nyacheki oligo chinkale yalenga oyo mubwate tunduru kabwate eguniengi maya maliogo obu yabaskali bali mbara ile obu ibimbogendret a system neroro lakini etotenga muntu ndibwensi okoibira abante amaliogo na ndi bantu obwate report nje narule mpaka aya wadinga ka kimuranya omuntu okoiba amaliogo ntebi muntu yagendenga abantu baitu abaibi na abange bali including egende kwambolinga suppliers abange mbali go supply ko supply embeo onye na maliogo mbali koleta ibi nabyo bikoli byalengoro onye tali boigo okonyora abantu abe bakoludate n'abantu bali aralia bali ba abakoliye gas chingo ntwale tachigalibere elie enusu pick up ekolteki eredete no embali bagotenga acceptance team elie ko ligiriringa ebinte mbije bonsi pya abantu abange lidia nyandi nataka goseria abantu kanga abantu batenga Simba yacha goseria abantu baitu babwatita byembe okay. Lakini unere abange baoncholeiri obuyanga abande banjira nga gavana gaki etabitu abwate nembe totige tokoleki egas okay ekega bono geko bwatira ninga yarorika ninga onye tubwati abakoleri abegenwa na inda abakoleri bemeremeye toratebenga nemekemeke ugo delegate uchiase lakini bono mbali gokora merimo bunegwenerete yabetereringa kwabeka checks and balances kwarekana gokora kerekemo yu abandi baligererie kuru ku micromanaging boni gabna togo kwana mangana naro ngabasisi mbale utangete mbali go sign ti document ya accounting aba chief of sambaro utangete merimo nere batanyare gokora ekyagero tagete ko yemanya burungi ngana kiere emeremeye teri gokobuchera na koira ni mago bokoreri Orasa nyombonyo ole obukimankor gubwalenge Lydia okumo bunekeni okonya kobeka omuntu oli okorugaruge ogosoabe ko monyana okoleki oruge nali abana bararagire igonye gekonyarikana ngani nduge
abantu bane bagusi barage noruge okame ng'ombe wabuse nyombo korekereke yani no korara na kyoroje ndari korarira ekiagara abantu aba narari bale aba bawuli ruchinguru cyogo sign nesenge ncho yebirengereri byabo nga mbatagete koiba goseba ibire igonga amangana management aro I can assure you kitali gento kitanga no my predecessor mogaka pungwai bantu bali batango sign kitali gento kitanga ni esenge nchama nyetenga ki abantu mbaroro umucha niyo banjire mnabono nantakali kusi okonyole county ya chiribogere no ena ba chief officer na basisi abagose na bare director appointees bao take mine bono no ena abano ibolita ebyo ko monyene turi konyora bara ba igonga ki gose yanto tebanga kinga nyora bae kiagera bon trotinga mbali ko konya mere mukwa babege to mokonya ne mokonyo mo menyo Kisii County ndo tebaiga leader abande nkogenda balenga abande ngosibu bale no bali bane bakora gento kieke abantu bawo bakubwate sete ugasobora yukabayibirogo ngabayibirogo abande ebirengereri byabe bachete barorengaki bagotenenga abande barorengaki bakugura kigali abande talingangas bachete banyo abakolenga Simba Netaya lise elimo liriamye miriga onyole bayabugwiri no ene tractor ye county ya chi abakoliyegas be county manyanga mbuya we kwambo liriboli wangoiga no maete roranga kingani no maete character otuoma ge korup nga kingani ngomonto ibire mugaso igoro ekeli kekugenda Kisumu gechiko sieu kebe umosoli cross chiwaya onyo monto kago ikiranga nkoibare character ekenyororo nakiki abwate tu oyugis bon ekineki oyugis igento konyora bayikiri Kisumu neroreye gotachapara yendito inya korwemenwa oibuli neki gaki umuntu oyo onye gakunyara kubugori erora character muntu nabwate no neli yanda lyomungna pare tararosiwa ebirata Lydia nasoa character kemenyete asige achete kigatigu gesieka. I want to give example kam get gesiek emiakene etanya koragas chibesa choka chiaga nene is 120,000 nkarusi besa kia no muvuko gekarosi before chibesa chia county gekarosi na kibono lero tukotumia etisi kotinde ko bochabo litwengo kwana Lydia abantu konya banalire etabiembe embe okay tiga ebiracta manyanga nate ba mariogo abantu banko ba mariogo bakoiba chibesa nge lakini ekaroro cyo monda koimuka mugaso obeka character kelio tuoma gali liene miguu 24 babugoli erora baira bachikonie mwanda abo mabera na tuwende gutwa ekera onye para trosiri umuntu nabago kwesenge mnamnembre gutwiga umuntu nabago kwesenge takonya wikanyaktali ese chinga kichiganeri okay torigede mangana ayega ye public service board boni go koremeremo public service board ngai waikeire ngai yaikeire amangana ye public service board ye county ya Kisii enda dotenga public service board ya Kisii ekina record na abantu abe baruse tukuna assembly esenge nche amagosa amange mnalichi koligoteba mbakurusi ubosonye chikondiko litiki ndiyo na kubarusi ne egasi entindi enene lakini karwarusi kwa mbachite court karwaenda court mba ntuganyite ruling ebe mutinyo gocha okay ya irengaki lakini hopefully nga ntonyole lichibuligia na litranyale gokolega asi nyinge etenene ero nakina tetko tengekero public service board etayo kwiraniere magega entiremere megokoru buna boniga bari mumbare abaigaba ECD its contract cyabonchi aera mbagende tokokore meremo public service board etayo ekore new contract bonege ntubuneke gana kige korigererwa sense meyeri chiko esenge service board etayo at the moment abalimu bali bonse pina batete nabagendere gwaka no mushara kawaida paka ebody enya ya soiroro emanye woja ko rectify na ekoba confirm
on permanent and pensionable basis. Igonga kende nkeyo kenene gesaligeta other than inga service board teyo na kende nkeyo mnanje Simba ndanya konza ngekina abalike aba service board abanyira bagenda koti na ubunywedo bayenkoenda bajote aba almunga goma muraba confirmed barovoka mbaba etinka bale mba konyara koirana abali mwena kwanti na barunga odengaki bagendere wakanu ne body ego soinya tigebi ndoli bayenga uchi contract nkoba confirming on permanent and pensionable basis ikine egento kwa imokire yani kwa natire ayo monyene igurya abarimu abaiga na boigo engananire yiga ya audit yakoretwe abakora imirimo twanyora mangana kura Kisii County bere nga yatebekandire nga njarenge kogenda ne lichiko ikiganiko kyarenge gento kire ma minta lichiko igo report eneta te gotago konya mangana ndi kibesa kyo mokori kibesa kyo omomenyi we county ya Kisii cyatumekire ase ogwakana abaiga bari gukora audit eyubono ekorekana nga nigo yarenge ma minta lichiko nekene gitambukiro kwa imugete ayo monyene egie task force eyiga yubone ya ekorekana nga bono korengana ne lichiko bana akire kona chuere iligo enda danga ki okuno kolengere likwa bantu gete bakaigo balengere umaide no ane kero gotaro nyanga we kol nande angoro nkubikania abantu abne nga kabare nyanga werengete ko konko korage go kole a ruling ya kole to Transnzoia ine ruling ya Transnzoia onde bwensi olengere tinga ebintu tu akolete nebyo kisi kango chire court tonyore ngaki egento tu akolete neke no maete nga wetira audit tu akolete no maete abantu 770 mbali gokoraga simbayo ne abante embeo olengere court ne restaurant tenga kana abante embeo abantu nkona chasine report nja tetese assembly ose nabego egokora imirimo ita assembly the assembly doesn't need ngayete assembly chikondirigo kichikeligo te elio kwa ngaki ogo form a task force yeli a task force lazime kole wikera na neli chiko liense te gokora gento kende Johnsisco onye bali ba Transnzoia babunete lichiko ekoti ya rule against bali ekelinge gotumigwa wetera Kisii County chinde igo bantu tu akolte audit abantu tubwate karibu abantu abange babwate certificate cyobolimo nkoti ki gosenarali ngari baranyale okolegasi Auditor General tebrenga audit chonsi gokoru ko chwente kwetera siabisyo Auditor General beserikali audit yechibesa ose agente keke audit bunege kyagira trotia mangana ya onya bakora imirimo baro mangana ya bakakuna mangana ye mesara ne chibese igo nga mugone twetera se tiabisi nene ose nole nobo maine nga tubone tichiko echiko ndiyo no tole naega echiko ndiyo no eneli motobunete wetera audit tu akolete ntonyone ta abantu 770 bata manyanga okubarukoli kwa abantu bali baberete mitinyebere Kisii bakagenda sub county Chonsi Kianda bakaira ne headquarters bakanyara kobara abantu abambaje tioro abande okonyoroyo makuru ku Paul Simba Arati oyo ndoli kwa Simba Arati oyo ndoli kwa Paul Arati oino montoyo ubate chipinirenga isatu okoli umushahara umontoyo mukoli umushahara y'abantu batatu osebane ababono batahapiet na bua bumontoyo mujeta akabaru lakini takonyara koira na kubaru na mara kalenga mara gatatu igonga igento tu akolete no konya ebesa chibesa tu atumiete karibu milioni sana chibesa abantu aba bayirirenka no over 100 million abantu abe balige tu abande tu anyoranga ekero balige tu chibesa chiakinete ase wejibiri 600 million ese kiro mwaka igonga egas tu akolire lero iga ni manyete eromo kolie gasio nde bwenso so monto nde bwenso totegerete na maete ngobu yambororo na atene ndi abantu aba bange umushahara
ninta getendore ngaki nara libago so onde tayo chire go so ikoti ngobutiru of course bakembache uranyora bali baenga balebi abande bange rehabilitation abaraba soka lakini abantu abange bali babwati certificate chire fake umuntu abwate D+ akaenda kanyweke B- akaacha kalikwe gas ikangane gas ye board ya collect to make sure abantu abagende ba satisfy kento kiek certificate chabo lakini board chinga kiecho ekore kanati ya kore gasi ntu abakorera ntu kabanyene mbali bale ko lirie kero mwa kurigiriguria abantu bagambali bale gotebanga okubuta abantu emeremo abana bategemeire bonongosa liriura abantu bugima bwabo na kyoko iregenteke ase turaroke sumuntu bwesungu nga moral perspective kyagero muntu yo certificate ne chobori mona ari kiremeremo na bwato mukungu na mukaya korageri lakini wachire bono kwa mubutire meremo boneke nyoroga abantu bakurigiriga banana atakabuto mwana itemeremo kyana kuboliri abantu bali ngotalio kolega asfale school gali bali basomete babwata amasakara inki engenji yo chire skuru ninki ege ntege tangani ole tubungaini buli wachirere skuru okonyegesako onyora omuntu tachite skuru nero ugocha achigotenera nyagitari abantu mbabe moyo abande bagukwa abantu bande mbamaye tukobeta no nesindani igaiga esindani okobeka manyinga omuntu awakana nga ali ikirinya gitari awakana enasiende nga mbetero yesindani nolengere lingegesa kunkegendere okay muntu tachiete skuru muntu tasorume ya ono sibogete tubwati bobe bondonyo muntu tagwane tukurikwemere mwakabutu tubwati bobe bondene timbu ati regret ende yonse muntu ndebwensi otabwati masakara abana na abange basomete tubwente kolika bakonye nyagitari mnabono Lydia ghost workers umuswate wa mambo ngagabana okolije ghost worker nchinie ghost worker ngumuboli babanga kyole ghost worker etura abantu batana batatobise yemo mna secretary bono injira bongo cyumutinyiri tukelimo egose no ano mutinyebere negasi ane ngendete ekera astay to musara kero mutinyi no musara nororo ngakiorengere to kolengere ekero tutabwati chinas abanyagitari batayiyo tutabwati engineers chi driver manyambwate chigali Austin bono chire na rosi chekira around 70 lakini bono mbwate chi driver 200 Austin mbia mono governor bwatirekerengere kinkwira na turukurigeria amangese ncho chinse cheto chia atire na mono engananeri asunira abangesane kuruko pending bills na bogo budget ya wetrase assembly supplementary budget boigo na yanda mangento tuko gendera ko rigeria motegereri tikaturanyana mangana mayegesa asinchira yo boikara ndetuirane niko togende tukona no governor we county ya Kisii Simba Arati tonyore ye masemo wetrase page ya Egesa FM wetrase Facebook na bogo nabo ogotuma okuboria kwa kerengeri kia wetrase WhatsApp ya 0724 256504 ide kana masjid saisato Ngubaya mwanya letinge omogusi Tegesa Ndakoya mangano sipya tari kohera Tegesa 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 Waito Tegesa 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 FM Amangana mayegesa FM ingako ya manganonsi Abahinsi bebunge kaunti ya Nyamira gukwanira igoro yo kumwaka isi umugavana be kaunti yo naboro kibo basubira University ya Kisii bachakira amasomo abo ya muchando tayo ebiriro ko basabira imibecha insemo ya ugembo igoro ya bonus babo chiwakanwa nabo igoro gongoro bagusibo shikonyole mbure nyinge korengana no korengwa kwirire Emambire ngyo motero chide kebere guru yechinse sato chabon mambia mangana magia sencha ere yo winge chinga kyaba imsebe bunge kaunti Nyamira bawo kwanira musoda wo kuganya ko mwaka isiko mugavana we kaunti yo Amos yaribo aba imsi abuni go batebire mu mugavana nyaribo tanya gutwara kugani kumerana na barumo unabeire ogokwana ukwana somo chibo songa buli chikoregoro aba imsi abuni go batebete nganyaribo ni gabeiro ko bachiceri munani chibesa bagani chikorwa sale echacha atabwati akoba
They failed. The gentleman is not ready. Chita yanchire tu abekere tu na national government. Tu bwenete kwa kana monthly subscription. Ye chibesa chirichi tu bwenete kwa kana. Inga ekero umutinyo eli inga nani nkora alimere chigwikibere andi tu achikokonga yachiko wikiririe ndiko chikoba. Bono mbobe tokubo. Nabo igaba MC abo nigo bamukirense mu yabara yabo bakubwatsi umugavana nyaribo asoko igerera mu mochaye gati abo gotumeka bisibobe obo kurumi nabo igi county nyamira kogenderera gutigara mayiga ke magendero umosene turengo mukuru okongo mungare okore tubugambirimo agasiari gugochika misi atana kororoka nande okoroka nganga tukarangiri ngane chi hoteli tokokorera egento okongo kwangainete mugakora no mugakanyagarama gyogukumi no gusimeka moga mwasimegete no bwate project mwakorete no mugakanyagarama tokoria ne chimbe ko mukareta chirichi kone tichombe chombe chitu chikubete bakarero morintu ana korona ekabona gutungaina ninkiyo mwakominto Nechinga ky'omuswado ibwo ku murusi abisi omugavana we county Nyamira Amos nyaribo kwanirwa litko lya rera sebungeyo abamenyi be county y'unabaro barure birengera byabo asabange babwatiriyo ku rusi wa kwanyari babisi n'abande boyigo ko mwegerera omuri kitokora se county yo Hillary Kennedy okwanire n'abamenyi abanyamira na utwariganira yiga akubwatia ogokwana negesa FM gati abananchi kurwa chibunge au chi county Nyamira nigo babwatiriyo muswada wa MCA buna yali bosinyiwe gasia ego ikrania magenderero nabo igo insio boraibwae obukurume bwe karengo keigoro wanyarira ko babo kone kiwan kolengana una ba MCA bagoteba asomuswado bobu okugania ko Murusia bisi nagitaku bune yeto ya Nyamira esine ko genda mandi yagenda mugato amabire kero ba kiroro no renge okoro operation kakerale theater esine gende Kakyo mwa bantu baito mbali kwa era irapi. Next secretary goje se county. Eme chando ye county ngajire. Omugaba na nyene olio chore tuna nama na inchi bonsi. Obuli de tari korone kana samantu. Muna bano tuwaje tukugumo marioga. Rura marioga tukagoka. Kumbe tarenga marioga mwanto tukugunga. Ngayana marioga ngane chipokis segaro oncheti. Chobisi chiche gaba na kia county government ekitene inalia asiche ikirete tana gusukyo ototebinge geti orosiri mango gende kintu kende nkiyo gekoliro ototebinge geti orosiri esanige yo ntu kumanyanga kia kora guchiorore kiagera abande ntu ana buikororo lakini rende egetinga tiako gende esanige ekiamanga gitaraera bono nabo tutagiteke na ba MCA beito otenene borunge gaba natene ne borunge elinde tuigwango chinse mechi uyere tukigaba neta akonyegera nore kene aba MCA baito ne kene mule nata ukwana nge county ya tokongeire sparanchiyo street rights inchiriande amaliona raja tarinya gitari kene ngeli kegenda tase county ito na ndo ndeta iyo usigaba na ugoje sito oere sabantu lene ngakikero ono muroche Nyamira mara aba MCA kwembichi bale gavana mara aba gidokta ko machire ono Nyamira no empara muroche nchi kolende no nabo bakembare begenete buno motion bwo ku Murusia gavana nyari babisi nigo segetire n'abantu gete natobwati mesingi ende onsi yobone buna aba MCA bagoteba bae gavana yitolibaga ekole gasi ya tumetwe ekole na kisegi cyabiri kikoba butambe kurwe saba MCA baitu twanyorire nga impeachment ye gokorwa aba MCA baito boka tibete nenereti aya namangana baire bakobekererwa batarokie kibako imbicheria omugabana karo kende buna twarorira aba MCA by the way batumegete korwa outside pressure ko ngentererio omugabana onsia yonki andai komi litukolia lera maisons ni garochi asamaga che bungene ne county Nyamira engakyo moswado yibo komotomanya libo inka ora kuanerwaro yo gavana agudide sone no gontisha siwesti shika jenane tukite konyegera mwegure nkuru kwa Hillary Kennedy nyona
Gotigana na yoye county ya Nyamira masomo ya borokiwa b'umwaka umutangania ubasase University ya Kisii rigosomera mangana ao niga chakire buya mu chandondo tayo aya niga tebiro no mu somo nino tenenereta mangana ya borokiwa se skuru yo Dr. Josh Kerongo oyo tebiro bunago ikabona iganige skuru ya nyorira borokiwa ngiciri wikome asiri wisano na isato barangire tuwe ya maseyemo o Chelsea University yo nabande ciri wibere mbali bawesira abanyene kwarengana na Kerongo mu mwako yiga bwaborokiwa bwo noro monene muno kurikiwa seskuru yugese chaka na koene kinga aborokiwa bunigo baranyora masomo yekerengo kigoro boyigo niga ine kiringa bana bwo bolindi bwabo nigo butingire na ko babolya abayiboli ko bwaterana koene kiyoborendi obona boyigo ko batarira abana bwo ko manyanga se bamenyete na kibagenderete Dr. Kerongo boyigo niga tebire bunanigo babikire mero na babusa uburendi amwene skuru yo na mona saborokiwa bali bamenyete chinyomba cyoko kombo echo chire angene skuru ko ene kinga baene kiri chimbwa chingia na boigo gutwara obulindi boisaine. Tumepokea kufikia siku ya leo wanafunzi 8,160. Kunao kama wanafunzi 260 ambao tukiangalia katika mitandao yetu ambao wameitisha ruhusa ya kutojiunga nasi kwa sababu moja au nyingine. Lakini tukiangalia labda wengine ni masuala ya kifedha. Tunawaomba kwamba serikali ina mipango kamilifu, kama ni masuala ya kifedha waweze kuomba kupata misaada kutoka serikali waweze kujiunga nasi. Alafu kuna wale ambao wamejiunga kwa self sponsored ambao wanajilipia. Takriban wote pamoja ni kama zaidi ya 10,000. Neigo boiga ine kiringa kereke muhonigo kegenderete no mochoko mochandondo taraine kiwa andonsi ko bwatikana na borokiwa bo. Igesa FM station regene asamangana maya. Abamenyi bensemo yaborabu chinsemo au nigo bemurunkanira kiri batebire n'ikipara kiri chimbe kitari weteka na mono bosombi go turubana ase ensemeyo yaborabu county ya Nyamira neiga bananchi abasabiro mu bunge wensemeyo papa muske Patrick Osero wesokia na koene kinga chipale cyo cyarosiwe nigo gati ikipara kiri bagotebe bwateme chando mono nyine para ya nyapara ibere kogenda go ikensemo ya mukomuni go ikagitaro epari kurokia bonyoruko genda material nyagware go ikegitare ngati chipale chibatebire cyaturbaniriye obosombi bwabo ukwanire nsemu ya material se wodi yakyabonyorwa buri chikoregoro abamenyi abunigo bamuboliri omubungo sero ko imukigitambukiro kyabwango mono gutarira chipale chinakoene kibwe ko monyene emechandeli bagenderete goitera ewarabonere seito bakyabonyorukurwa material bakakyabonyoru primary yatusinyire bono na abana baina sirio bagusinyiko gende skuru mambi sababu mato mwana agukigende skuru otereria oakanse ono tokobuli mwesimi goitolende igoro yechibale chibono ngese Patrick Osero tokobuli bono chibale chibono oturalemereri chikonya kabaiga gusenga kibono tok mujana gwechipara ebare ina batatebetie kera jitikia banyoru nango bekare omoromo tiyanya kobeko ebare batatebetie na chimatate bikobeka dore biragita kera jita matanga mwesimi no rigereria omorari bune pare yere no nyerochi pasi gweta gojere kya banyaru garis gaye gweta ono to debiro to detre pasi to bereke kurunyaramba bagaga nduto de tatoro sirie par gitu to majore te no mwesimi wo kuruko mwemsie para nere kuru aigama kya banyaru ya soya chigosoka achigosoka nyabikomo okwana nigesa FM nigo mubunge Osero atebirenga nigo ensemo yo yabekiro emerobelionsi yabekirwe yokorosti pale china kubolia abananchi ko babatorero asegekege kekirubusyo na mono kubwatikana nimburegenderete gutwa elichipale cyo chichake korosiwa batako kwanira mangana yechipara kitu kya sarekire ensemo ya borabu na mono pare krokunga itaru mokomoni kinunda nyapara ibere pare iyo nima itaba na inchi barara mikire sana na inde munabone mbura ya ture pare ya sarikire pare yara bira matuko itana korosingwa lakini mtu wanyebeka ese tenda ya kera itariki 18 of August tariki 18 chumu mutinyo 8 na tenda ya kera ya soka ya korosie para ekurukugitaru mukomoni nyapara ibe abana inchi baza batu area kuremerera kidogo imburesire sababu tayari noere ese tenda ikaransuike ujigo kurwa assistation nambeya mo asubo tukibwime Igesa FM ingako ya manganusi
Rusila Obiero. Chinga kia barimi basemere tigo chaka konyore bonus yabo yo mweri bw'umwaka go chakira umutinyo gocha abari mikoro nsemo ya ugembe